tumaro ajbe ko akala mubarek thana. Agjaar da i umra, sar so vakergjam, ov tano odredime ibadetija, bizo odredimo vakti. Koga sijam više akariga odredime ibadetija, akava ibadeti umra isi le leskere trin šartija. So značinela adava šartija? Adava značinela sostavno delo tari umra. Em koga soj tano adava farzi, em soj tano adava suneti. Šarti i tano sostavno delo, a čale buti te ovel kompletirimi. Primer, rešinea te kere kher. Adava kher te kere mora te ovel tut prvenstveno placi. Pa mora te ovel tut soodvetno dokumentacija. Pa mora te ovel tut saster, mora te ovel tut pošik, za da te pošmine o kher. Agjaar da akava ibadeti pre te pošminave, mora te ova svesna deka ov sostojnela pe taro trin šartija. Sostavna delja, so značinela, ako jekh taro akava promuklja, i umra amari nane validno. Em adava značinela deka o kurbani našti adaja greška te popravina. Kola i tale adala ruknija e umrakere so trebela te kera? Prvo rukni i talo nijeti. Ako na kerea nijeti umrake, adava značinela deka tut umra nane tut. Koga sian više akariga ko nijeti, trebela te džanen deka pre te khuvel pe ki Meka, postojinena pandž mikatija. Adala i tane posledna točke kote o umradžija ili o hadžija mora te kerel nijeti. A voedno ko nijeti spadninela te ujrave ihramija. Koga sian više akariga ko nijeti, pre te kera nijeti isi amen sunetija. So i talo akava suneti? Suneti prema o fikska naučnikija i talo: Ako izvršingjan adaja buti, isi tut nagrada. Ako na izvršingjan, o delo postojinela, ama nane tut sevapi. Kola i tale o bukja sunetija kola so trebela te kera len anglal o nijeti ili pak anglal o ujrajbe o ihrami? Prvenstveno, suneti i talo te lel pe gusuli. Sar muž, sar džuvli. Duri akava odnesinela pe em džuvljake koja i tale ko mesečen ciklus. Duri adaja džuvli koja i tale ko mesečen ciklus, oj kerela nijeti umrake. Najangle, sar so vakergjam, lela pe gusuli. O gusuli sar gusuli, o hukmi leskoro ponekogaš i talo farzi, ponekogaš i talo suneti. Ki akaja smisla akariga, pre te ujrava o ihramija, to jest pre te kera o nijeti, suneti i talo te lel pe gusuli. Adava isto značinela deka o umradžija čistinela pe ko pere sramna thana. Taro suneti talo pre te kerel o nijeti, o muž dozvolimo i talo te makhel pe miski, čhinela pere trnakija, pa pala adava najnormalno ujravela pere ihrami. O ihramija ujravena pe taro than kaj so bešea, adava najčesto ovela taro hoteli, a nekoj adava kerela le taro mikat. Ki akaja situacija amen postupinaja, otkako nakhaja panjesar, ujravaja amare ihramija ko amare sobe. Ki adaja situacija koga ujravaja amare ihramija ki amare sobe, sar kova organizirime, kova organizirime agjaar so ihramencar ka kldina o pladne namaz. Štom završinaja o pladne namaz e imamea, togaš amen pala adava kldinaja ikindija, pošto sijam misafirija. Em palo dova irana amen ko hoteli, ikljovaja ko avtobusi, em prodolžinaja amaro drom prema o mikat. O mikat i talo doriga kote kldinela pe duj rekjatija suneti, duj rekjatija nafile, em pala adava kerela pe o nijeti so vakergjam, prvo šarti ki umra i talo nijeti. Mora da kerav tumenge but džene greška so kerena, koga kerena nijeti adala duj rekjatija te kldinen, kerava nijeti ihrameske te kldinav duj rekjatija. Greška i talo akava. O namazi kldinela pe ačhal o Allahi Azze ve Dželle. Na kldinela pe nisave ihramenge. To jest kerena nijeti deka kldinena nafil. Štom kldingen akala duj rekjatija, pala adava kerela pe nijeti. O nijeti kerela pe ko glaso, striktno, o nijeti hadžeske em umrake ovela ko glaso. Sar ovela o nijeti? Najkratko, lebejk Allahumme umreten. Ki akaja situacija amen zaedno ka kera o nijeti. Najčesto desingjovela, ki grupa isi amen koga nekoj kerela nijeti, ovel bedeli nekaske umra te izvršinel. Leskoro nijeti sar glasinela? Leskoro nijeti glasinela agjaar so spomninela o alav adale manušeskoro. Znači, bedeli šaj te ovel manuš kova so bedeli kerela pe manušeske kova so na kaj dunjaja, ili pak manuš kova i talo epten nasvalo, kova so našti te izdržinel akava drom. Sar kerela pe o nijeti bedeleske? Lebejk Allahumme umrete an Muhammed, te vaker. O Allah, odazivinava man tuke te kerav umra e filjane, filjane manušeske. Sa akava ovela ko ihram. Em pala adava kerela pe telbije. So i telbije? Lebejk Allahumme lebejk, lebejk la šerike leke lebejk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la šerike lek. Akava suneti i talo te kerel pe non stop sa dži kote na dikhena i Kjaba. Akaja tumari telbija koja kerena lebejk Allahumme lebejk, sa so šunela tumaro glaso, kaš, bar, svedočinela tumenge tajsa ko Allahi Azze ve Dželle. So ko adava momenti slučingjovela, koga tu počminea te kere akaja telbija. Sekoja jekh manuš koj odazivinela pe ko akava ibadeti halali parea, togaš o Allahi Azze ve Dželle vakerela: Odazivingjum man tuke, o tu moro robi, em prifatingjum teri umra. So jednostavno tumen vakerena ki akaja telbija: Lebejk Allahumme lebejk. Odazivinava man tuke, o Allah, odazivinava man. La šerike lek. I me ko adava tuke amal na prepišinava. Akava i talo o jednostavno, tere nijetea ovea svesno pred se korkori tuke, dobro, koj sijum me, postavinea tuke o pučibe. Me sijum jekh obično robi, kaste džava? Tu džaja el melik, o kralji. O robi sar postavinela pe, sar ponašinela pe kraloja. Ov talo skromno, ov talo skrušeno, ov talo nežno glasoja, se angla kase tergjola, so cel te ove svesno deka, ej manuše, tu dža ko adava than kote o Allah mangela akala atributi an tute te oven. Nane samo i buti o nijeti te vakerav kergjum umre, na. O nijeti talo celosno te predine tut ko Allah Azze ve Dželle. Pharipe i talo akava drom, umor i talo akava drom, bisoibaskoro i talo akava drom, ka provocirinen tut ko akava drom, ka bucinen tut ko tavafi, ka gazinen tut ko tavafi, razna nervozna manuša, tu ka ove prisebno. Soske to nijeti talo o Allahi Azze ve Dželle te ovel tutar zadovolno. I odoleske kova phenea: La šerike lek. O Allah, me na prepišinava tuke amal. Sar jekh rešingja te džal ko hadži, e koga irangja pe ko hadži, prvo džanena so kergja? Gelo ki dukjana. O miskini non stop recka pišinela pe ki adaja dukjana. Avela taro hadži, džala ko dukjandžija, i koga resela ki dukjana, o manuš so biknela, prvo so leske: Šun akarik, brišin mo alav tari tetratka. Akava radujsalo, elhamdulillah, ka platinel po borči be. Ov na alo te platinel po borči. Ov leske: Brišin mo alav odotar, akana pišin Hadži Muhammed. Pa adava sine leskiri namer. Aver piranela pe taro hadži, prvo so kergja, neli, ko stanja, ko zgrade kudara, isi odova koj bešela ko adava stani. Prvo so kergja, meningja o natpis, ta kera Muhamed Ajvazovski. Akana ov ikalgja adava, anglal čhivgja Hadži Muhamed Ajvazovski. Te džana, gelo dujto puti, pak akana Hadži Muhamed Ajvazovski. Trito puti džal Hadži, Hadži, Hadži Muhamed. Akava i talo problemi više ko nijeti akarik. A duri pa isi holjanena. Soske be na vikinea man tu man hadži? Tu džanea li me kaj sijum sine? Dobro. Po ajde, pošto ikerea Ramazani, ka vikna tut merhaba Ramazandži. Pa adava i talo šarti. Znači, cel talo akariga te haljova, amaro nijeti mora te striktno ačhal o Allah Azze ve Dželle. Em odoleske prvo šarti ki umra i talo o nijeti. Ko nijeti akariga i talo ujrajbe ihrami. E akana so slučingjovela? So ako kergjum nijeti, na ujravgjum ihrami, o ihrami ujravava palo mikati. Dali mo nijeti talo tamam? Tu kergjan greška, muklan farz. Em akariga tu sian dužno te čhine kurbani sar kazna. Soske o ihrami na ujravgjan taro mikati. Znači, akaja greška ispravingjovela. Ama te na kere sine nijeti, mora te irane tu skroz palal, za da te podnovine o nijeti. Koga sian više akariga akana ujravgjan o ihrami, pošto adava i talo povrzimo nijetea, automatski ko adava momenti tuke i talo zabranime kola bukja. E akariga o zabrane i tale različita sar mušeske, sar džuvljake. Prvenstvena so i tale o zajednička zabrane. O zajednička zabrane i tale, zabrane i talo palo ihrami, palo nijeti te čhiven parfemi. Zabranimo i talo te thoven tumare vasta ili pak tuširibe mirizlivo sapunea ili pak šamponea. Akariga isto khuvela oven podur tari upotreba akala mirizlivi maramčinja so i tale, sa lende isi parfemi, isi miris. A šaj slobodno te upotrebinen sapunja kova so nane len miris. Isto Akava i talo o zajedničko so trebela te ovel upral o muž em upral i džuvli, em isto agjaar zabranimo i talo sa so vodinela prema intimen odnos dodeka sen ko ihrami. A štom završinena i umra, sa adava i talo tumenge dozvolimo. Nekoj pučlja man, a dobro, hodža, šaj li e romnja te kerav taro vas ko tavafi? Šaj te ker. Adava nane niso problem. Nejse, a kola i tale o zabrane muršeske? Najangle o murš ništo sivdo upral peste na čhivela. Znači, odnesela pe akava talo ihrami, so značinela, ko murš nane majca, nane dolen veš, na uravela čorapa, na čhivela stadik pe šereste, na učharela poro šero ihramea, na čhinela pere trnakija, na šišinela pere bala ili pere bala, tamam so keraja, harovava man, i bizo meri volja perela nesavi bal tari brada, tar moro šero. Dali ki akaja situacija kergjum greška to ihrami? Na. Akava na odnesinela pe em nane greška, soske adava i talo bizo teri volja. Isto agjaar dodeka sen ko ihramija, zabranimo i talo tumenge te phagen kašta ki Meka, zabranimo i talo tumenge lov, ribolov, zabranimo i tumenge insektija te mudaren, akala i tale taro zabrane o ihrami dodeka sen urjavde tar lende. Em akava i talo sa povrzimo akale e nijete. Dali haljam i prvo točka so značinela nijeti, em so sa spaginela? Voret. Dali trebela non stop te ove abdeslimo koga urjave o ihrami? Ne mora. Znači, desingjovela, sar muršeske, sar džuvlja, phagela o abdezi, mora te ponovina? Ne mora. O farz, o abdezi talo farzi, koga kldinea o namazi, em koga ka izvršine o tavafi. Ki adaja situacija mora te le abdezi. A inaku, dodeka sen ko ihrami, ne mora te ol tut abdezi. Dobro, so desingjovela, meljargjum o ihrami? Šaj li te smeninav le? Šaj te smenine le, ako isi tut aver zamena. A dali šaj te thovav le? Šaj te thove le panjea ili sapunea, kova so nane le miris. Te cide adija nečistotija taro samo ihrami. Voret. Otkako završingjam o prvo šarti, o nijeti, o dujto šarti umrakoro i talo amenge te kera tavafi. Trujal i Kjaba. Koga više khuvaja ki Kjaba, khuvaja desnone pre. Em šukar talo te keren akaja dova. Allahumme fteh babe rahmetek. O Allah, phrav mange o udara tere rahmeteskoro. Khuvea desnone pre. Avea sa dži ki Kjaba. Koristin ko adava momenti koga dikhea i Kjaba prvone dromeske, ker dova. I dova so ovela ko dikhibe prvo drom ki Kjaba, adija dova na iringjovela. Akava i talo taro terbijeti. Avea ko kalo bar, em vazdea toro desno vas prema o kalo bar, em phenea Bismillah, Allahu Ekber. Em adalea počminea o početok e tavafeskoro. Obratno taro sati. Sa dži kote na avea pa ko kalo bar, adalea završingjan o prvo krug. Aljan ko dujto drom, ko kalo bar vazdea toro vas, phenea Bismillah, Allahu Ekber, em počminea o dujto krugo e tavafeskoro. Em sa agjaar koga resea ko kalo bar, Bismillah, Allahu Ekber, efta krugja kere. Nejse. Koga ka počminen e tavafea, ka dikhen razna manuša ko tavafi. Ka dikhen nekola manuša grupno kerena dova. Allahumme, Allahumme, inni es'eluke, inni es'eluke. Akava na kerela pe, na trebela te kere. Soske? Se kas isi le akarik leskeri muka ča leskeri dova. Em se kas isi le posebno potreba ča leskeri dova. Sar amen ka koristina amaro vakti ko tavafi? Mora te postavinen tumenge cel. I prvo tumari cel te ovel koga počminava o tavafi, započminen so zahvala ko Allah Azze ve Dželle. Ki umra, ma mislinen deka presudno ange tumen tumare pare. Na, na. On tale sebepi. Bute dženen isi len but poveke tumendar pare. Ama koga spomninea leske ačhalo dini, koga spomninea leske ačhal umra, abe akana li arakhljan baš. Beš be, panda sa adala bukja isi man. Ili pak najčesto koga vakerea umrake le isi le onma adija fobija, e sar bre pa, ama me na ženingjum panda e čhave, ama me panda sijum terno. Džene non stop postavinena peske akala pučibe. I akariga, koga sijam ko tavafi, odoleske započminea so zablagodarnost ko Allah Azze ve Dželle, so Allah uputingja tut te izvršine ko ibadet. Akava i talo but važno, znači, odoleske so Allah Azze ve Dželle ka kerel: "Ve in šekertum le ezidennekum." Ako tumen sen mange zablagodarna, me ka dav tumen panda poveke. O prvo krugo nek ovel tumenge zablagodarnost ko Allah Azze ve Dželle. So Allah uputingja tumen. So Allah omogućingja tumenge te aven ki umra. So Allahi kergja tumenge slobodno o drom te aven ki umra. Dujto tumaro krugo nek ovel tumenge, anen salavati upro pejgamberi alejhi selam. Se koj anel jekh salavati upro pejgamberi, samo Allah upro leste anela 10 puti. O salavati talo sebepi Allah te cidel tuke tere muke. Trito toro krugo nek ovel, rode tuke zaštita taro bilačho meribe. O Allah te arakhel tut taro matibe meribaskoro. O Allah te arakhel tut taro azabi e kabreskoro. Ker dova Allah Azze ve Dželle te kerel toro kabri tari bavča e dženeteskeri te ovel. Te arakhel tut tari dar e džehennemeskeri. Tari tesnotija e kabreskeri. Više koga resea ko štarto krugo, togaš ker dova ačhal tere čhave. Ker dova ačhal toro mali. Ker lafi ačhal tuke. Ker voopšto dova. Ama ma bisteren te keren dova Allah Azze ve Dželle te arakhel tumaro imani. Te zacvrstinel tumaro imani. Kobor li umradžije, koga iranena pe ko pere khera, nesar razvodinge e džamijenge. Bisterge sar kerela pe sedžda ko Allahi Azze ve Dželle. E adija umra ovela svedoko tuke, protiv tuke. Odoleske, phralalen, akava i talo ponos o Allahi Azze ve Dželle, kova so počastinela amen sekas akale najmangle, najvozvišme momentencar, amaro čeka te prel ki sedžda, kaj so objavingja pe o Kurani Azimušan. Koga sijam više akariga ko tavafi, postavingjovena nekobor pučiba. Jekh taro adala pučiba i talo: Soske keraja efta krugi? So i mudrost taro efta krugi? Dikh, phralalen. O broj efta isi le posebno značaj ko islam. So ni džehennemija. Efta kontinentija. Pazinen, nesar o osnovna boje ko lengeri brojka i talo efta. A pazinen pa, akala boje i tale povrzime ačhal toro duhovno vozdignuvanje ko Allah Azze ve Dželle. Em adala boje ko toro duhovno vozdignuvanje i talo efta boje. Znači, akava i talo poznato kola kova so bavina pe so duhovnost. I lende ka avela pe odredimi boja. Isi tut boja dušakeri, nefseskeri. Sar čistingjove, agjaar uštaja mertepa. Aver situacija. O šehadeti sar šehadeti talo phanlo e tavafea. O samo šehadeti talo efta lafi. La ilahe illa Allah Muhammed Resul Allah. Dikhen, ne slučajno i talo ko efta phanlo. Em odoleske da efta krugja vrtinaja amen. Soske obratno taro sati vrtinaja amen. Jekh taro glavno sebepi amen so phirava dživdipe i talo o rat. O rat sar rat, ko samo amaro organizam, ov funkcionirinela sar so amen vrtinaja amen ko tavafi. Em počminela obratno taro sati. Pa sar mangela o Allahi Azze ve Dželle te vakera amenge: ej manušalen, tumen alen akariga te bijangjoven otponovo, te počmen jekh nevo dživdipe. Akaja i tali i mudrost. Soske kerela pe adava efta drom. Efta katja isi amen so i phuv arakhena la taro meteorija e vselenakere. Za da amen mirno te dživdina em te beša ko akala momenti. A soske vazda amaro vas ko kalo bar? Dali primetinena koga počminena jekh nevo raboten odnos ki jekh firma? Tumen so kerena prvo? Tumen potpišinena dogovor e firmaja. Za da te vakeren: oja, me sar manuš prifatinava tumare uslovi. Va prifatinava 8 satja te kerav buti. Em ko kraj so kerea? Potpišinea. Toro vazdibe vas prema kalo bar adava i talo, tu potpišingjan dogovor e Allaheja te vakere: o Allah, moro dživdipe, moro namazi, moro kurbani, sa so kerava, i talo samo ačhal tuke. Sijam li spremna amen akava te kera? Sijam li amen spremna akava celosno te predadina amen em te odadina ačhal o Allahi Azze ve Dželle? Akava ibadeti isi le metafore kova so trebela te haljova. Akava i talo dujto šarti tari umra. Otkako završinaja o tavafi, isi jekh suneti so trebela te kerel pe, adava i talo te kldina palo Mekamu Ibrahim duj rekjati. Kaj god te kldine, računela pe Mekamu Ibrahim. Šukar i talo koj džanela, ko prvo rekjati te čitine Fatiha em Suretul Kafirun. Ko dujto rekjati te čitine isto Fatiha em Suretul Ihlas. Pala adava šukar i talo te pije zemzemi. Pejgamberi sam so vakergja, o pibe zemzemi talo ilači ačhal sekova nasvalibe soske pivgjol. Em koristinen so poveke zemzemi te pijen, em keren nijeti. Vallahi vakera tumenge, sar studenti panda koga sijum sine. Na spomninava lava, alo jekh manuš pere romnjaja, ko hadži adava periodi, 10 berš sine ko nikjahi. Em na sine len čhave, ma dikhen i verba. O el jekin, i bari ubedenost ko Allah Azze ve Dželle. Ko lafi e pejgambereskere alejhi selam so vakergja deka o zemzemi talo ilači ačhal soske kergjola nijeti. Non stop pijena sine zemzemi nijete maksumenge. Vallahi vakera tumenge. Iranena pe ko pere, ko poro kher, na džala but, akava pari dobinela bliznaki. Em ajde sar šunava negde pandž čhave isi le. Pherdo slučajevija, manuša nasvale taro rako, pijena sine zemzemi nijete ačhal šifaja, o Allah cidingja lendar adava nasvalipe. Naj normalno treba te ovel amen verba. Ako nane amen imani deka sastarela, nane te ovel amenge ništo uspešno. Ama dikhen o ashabija koga pijena sine akava pani, lengeri gajla džanena so sine. O Allah, pijava akava pani, adava dive koga ka ovel o kham upral o šere manušengeri, te šaj i žetan mande te ačhavi. Lengere sekiracija talo ahiret. Dikh o terne, so sekiracija sine len ko vakti pejgambereskoro alejhi selam, jekh terno pomožingja e pejgambere, pejgamberi na mangela borči nikaske te ačhol, pučela e terne: Ajde, so mangea te pomožinav tut, rode nešto mandar. Mislinena ka del dunjalučko buti, džanea so rodingja akava? O Allah, o pejgamber, moro rodibe prema tute i talo, zaedno tuja ko dženeti te ova. Dikh kova sekiracija si, ni prandimo, ni ništo. Zaedno tuja ko dženeti te ova. Pejgamberi ačhilo hem so ka kerel, pomožin korkori tut, kerindo so poveke sedžda e Allaheske azze ve dželle. Em o trito šarti talo Safa Merva. Efta drom te phire pomegju i Safa em i Merva. Adava sikavela amenge amari povrzanost amare familijaja. I sekiracija e dajakeri prema o maksumi. Akari tali poruka dži ko sa o džuvlja. O Allahi e džuvlenge dingja e but važno funkcija. On tale o prva vospitačija amare kherengoro. Adija i tali prvo škola e čhavengeri. O velikanja sa so sine ki akaja dunjaja, glavno sebepi sine lengere dija. Em pazinen ko so investirinena ko tumare čhave. Em odoleske i džuvli tali kraljica ko poro kher. Sar ka vospitinel, so ka kerel, asavki idnina arakhela amen. Se i idnina e khe nacijakeri zavisinela tari situacija em taro vospitibe mladinakoro. Ako i mladina i tali šukar, i nacija i šukar. Ako i mladina i tali rimomi, i nacija da tali rimomi. Em odoleske, džuvljen, si tumen bari odgovornost em zadača. Ma oven sebepi e čhaven, a bršim dela, ma dža avdive ki škola. Šudro i talo, ma dža avdive ki škola. Nane žalibe e maksime, kova kerela pe lafi ačhal leskoro psihofizički razvitok. O sekova da sportisti o but trening mora te kerel. O najšukar piloti ov bare satija vozingja ko razna turbulencije. O mirno pani na kerela tu šukar plivači. O mirno životo na kerela tu da uspešno manuš tajsa te ove. I odoleske akala poruke umrakere trebela te la len ano amen em te praktikujna len ko amaro sakodnevno dživdipe. Em ko kraj ačhola amen jekh farzi, te šišina. Pejgamberi alejhi selam vakerel, Allaheskoro rahmeti nek ovel upral kola so ikalena pere bala. Trin puti lenge vakergja, ko kraj vakerel, em okola da kola so šišinena pe. Najnormalno džuvlja lena samo tar pere bala, harica šišinena, em adalea oslobodinena pe taro ihrami. Akale manga te vakerav tumenge deka šaj te desingjovel svešto. Ov talo gužva ki Kjaba. Šaj te desingjovel tuke našalgjove tari grupa. Sar ka postupine? Ka ačhove ko than, nane te ačhove ko than. Pošto akana džane o šarti e umrakere, tu ka produžine tuke korkori. So kerea? Štom resea ki Kjaba, efta krugja kerea trujal i Kjaba, pala adava džaja ki Safa Merva, efta drom phirea, čhinea te balen, tu i umra kergja. Znači, amen mora spremno te ova ko najbilačho. So, inšallah, adava amen nane te dozvolina. Amen ko akava pole organizirina amen šukar, em sarine zaedno, jako familijarno, delujinaja potpolno te izvršina amari umra. Ka avel situacija, policija ka brkinel tumen, znači, na panika te ovel tumen. Džan upre tele, palem ko adava than kaj so vakerav tumenge, kaj so ka mukav tumen, vrtinen tumen odori. Na smea te ovel tumen panika, amen gotovo ka džava. Na, na, brkna tu, tamam džava, ma ker but problemija. Dža jekh pandž čekorja, 10 potele, iran tut pale. Palem ava, dža na upre. Ama ko adava than kaj so ka vakerav tuke adžiker ma, isi te adžiker. Dujto buti. Sar preventiv. Desingjola tuke te našalgjove ki gužva e tavafeskeri. Ker so ka kere, te ove ki Kjabe isi amen sar jekh zeleno semaforija, adava tano početok tavafeskoro. Ki adaja linija ka dikhe te ove prvo, kote o manuša tergjona, posmatrinena sar so kerena o manuša tavaf. Na skroz ko kraj, ko prvo safi ka trudine tut te ove, koga ka avel dži mande haberi, me džanava kaj te arakhav tut. Aver buti so ka kere, taro hoteli ka le i vizit karta, ka dža ki recepcija. Em adava o bedži so si tut, i vizit karta čhivea ko toro bedži. Našalgjove, policijake sikave, kote tano akava hoteli, amen sijam paše e hotelencar, ama neke prvo dive desingjovela dži manuš te sikljovel, sikave i vizit karta taro hoteli, em nane te ovel tut niso problem. Pa nika na sminela te ovel tut. Ili ako nekoj našalgja nek čhave ili dade, dija, ma sekirinen. Te džanen bezbedna sen ko akava pole akari. Akava i tano sar izvršinaja i umra. E akana irana amen ko adava, dali isi nekas pučibe trujal i umra, bujrum, Isak? Odlično. Znači, sekoj jekh koj nane ko mogućnost te phirel 100 evrija poštinela tumen, te aven manuša taro hoteli te len tumen ki količka, ingarena tumen tavafi te keren, kerena Safa Merva, em o ista adala iranena tumen ko hoteli. Adava platinena ko manuša so izvršinena akaja buti. Koj nane ko mogućnost, znači, te phirel, našti te izdržinel, se i Safa Merva i talo trin te ekvaš kilometri. Trebela te najavinel mange, te šaj te organizirina, te olesnina leskeri buti. Nekoj šaj te desingjovel, šaj te kerel tavafi, a me bi preporučinava okole manušen so isi len problemi phiribaja, najšukar talo te platinen tumenge količka, em on vozinena tumen, štom završinena, ka vakera kaj te adžikeren amen, pa palo amaro završibe amari Safa Merva, keda amen zaedno em irana amen ko hotel. Bujrum, Romeo. Da, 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 da. Va. Na, mislim, ako prvo kati te kere. Adava i ti... Na, na, na. Znači, ki samo Kjaba isi amen štar katija. Dali ti cel taro pučibe i talo, dali ko prvo sprati ingarena tut te kere? Najverovatno adava ko dujto kati količkencar kere. Va. Va, man, ov anela tut, ov ingarela tut. Va. Bujrum. Ako nekoj našalgjola ko tavafi, ka trebela direktno te džal Safa Merva. Nane ka trebela te klanjol duj rekjati, ako ne tamo. Te mukel da adala suneti leskiri umre i talo, znači, amen kergjam lafi akariga čalo šarti. Znači, ma te ovel leske adava panika, a me našaldiljum, akana te ačhav bizo umra. Na. Produžine. Soske, o kedibe akariga talo te sikljove i umra sar trebela te kergjol. Znači, ko adava spadna najnormalno kldin duj rekjatija, palo mekamu Ibrahim, em palo adava slobodno terin prema i Safa em i Merva. No, ma cide dodeka na džikre ke 2 sat. Em sekoj talo odgovorno pere amaleske. Koga dikhea toro amal nane dži tute, dužno sane hodža te informirine, hodža, moro amal nane dži man. Za da te aktivirina amen adale manuše te arakha le. Ko te arakha tumen, ko okova zeleno semafori, kova i talo ki Kjaba. Mande si me. Bujrum, gradonačelnik. Dali tajsa koga kera i umra, ka čhiva amen te astara i Kjabe ili ka ova so pookolo, za da ma nane te ovel astaribe i Kjaba, dikhindo deka i talo bari gužva, ka odbegnina i gužva, znači amaro plani talo te resa negde so akšam namaz, ili palo akšam namaz, amaro, pošto sijam više ko organiziribe, tumen ko 11 ko sati, tumare kuferija, mukena len angla tumari soba, ka aven taro hoteli, ka len tumare kuferija, ka huljaren len ki recepcija. Adala manuša ka nakhen ko 11 te ekvaš. O ista adala manuša ka tovarinen o kuferija ko avtobuzi. Ko avtobuzi ka oven podelime po 35, 35 džene. Ka čitinav tumenge spisoko koj ko avtobuzi ka ovel. Te ovel tumen sitno pare po 5, 10 rijalija, te da adale manušenge akana, sepak mučinena pe, amare kuferija ka huljaren, te na mučina amen, amen te redina, on ka keren sa adava, i zaslužinena te nagradina adale manuš. Znači, te ovel tumen po 5, 10 rijalija, za da ko kraj te nagradina adale manušen. Štom resaja ki Meka, prvo so kerela pe, podelina pe tumenge o ključija tari soba, avena te ko restorani, hana amaro, kas ka ovel potreba ki soba te džal te podnovinel abdezi, ka podnovinel, ka adžikera o manuša te iklon tari jacija, amen ka dža prema o haremi, ka spojina o akšami hem i jacija, a inaku tajsa, anglal o pladne namaz ka uraven o ihrami. Sa spremna te ove. Ihramencar ka aven ki džamija pejgambereski, ka kldinen pladne namaz. Palo pladne ka kldina ikindija, pošto sijam misafirija, a o akšami, jacija ka muka te kldina ki Kjaba, so cel te doresa o sevapija taro 100.000 namazi. Zajedničko ka kldina. Delinela pe tumenge o ključija, hana amaro, pali jacija ko plani talo mange negde 9, 9:30 te počmina e tavafe. Togaš ponane gužo, manuša iranena pe ko hotelija, nekoj hana amaro, amen na adava periodi